Allora, mi sono confusa Papi Allora, Cappuccetto Rosso ha detto di fare Ha detto la nonnina, ha detto la mamma Se attenta che nel bosco c'è il lupo E poi si va la nonnina, la Cappuccetto Rosso E stia tranquilla, tanto io non ho paura dei lupi E poi arrivava un lupo Diceva, io non sono il lupo cattivo Sono il lupo buono E poi diceva il lupo E' piccola, piccola, piccina Dove stai andando? Poi stavo andando Stavo andando dalla mia nonnina Poi ha detto Facciamo un gioco Facciamo Che tu Che tu vai nella strada più corta E io vado nella strada più lunga Che ne dici? E poi la Cappuccetto Rosso ha detto Ma certo! Allora, prima tu corri E dopo io Poi è arrivato a casa della nonnina Poi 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 Ha gustato Sono la Cappuccetto Rosso Sono la Cappuccetto Rosso Fanno entrare Entra Poi è entrato Sei mangiato il lupo Poi Cappuccetto Rosso Cappuccetto Rosso Cappuccetto Rosso Cappuccetto Rosso Cappuccetto Rosso Cappuccetto Rosso